Merhaba. Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsü ile mücadele ediyor. Sağlık Bakanlığı bu nedenle bütün vatandaşlara e-posta ile mektup gönderdi. Bu mektupta 4 konuya dikkat çekiliyor. Bu videoda ise birincisini açıklayacağız. Semptomlar. Kuru öksürük, ateş ve nefes almada zorluk çekiyorsanız COVID-19 size bulaşmış olabilir. Bu semptomlar hafif bile olsa sizin böyle bir durumda yapacaklarınız şunlardır. İster işte, ister başka bir yerde olun, hemen eve gidin ve evde kalın. Başkalarıyla yakın temastan kaçının. Mesela alışverişinizi başkalarına yaptırın. Evin diğer fertleriyle aynı odada kalmayın. Evin diğer fertleriyle paylaştığınız tuvalet, banyo ve mutfak gibi yerleri sık sık temizleyin. Yapabiliyorsanız enfeksiyonun yayılmasını önlemek için siz değil de bir başkası temizlesin. Temizlik için sıradan deterjanlar kullanın ve sıkça temas edilen yerleri ayrı bir titizlik ile temizleyin. Mesela kapı kolları, prizler, çaydanlık, kahve makinesi, tablet gibi benzeri yerleri. Günde en az 2 kez minimum 10 dakika boyunca içerileri havalandırın. Yaşlılar, bebekler ve kronik hastalıklar gibi korunmasız insanlardan uzak durun. Semptomların kesilmesinden 48 saat sonra kendinizi artık hasta değilim diye kabul edebilirsiniz. Emin değilseniz bir gün daha bekleyin.